imyaka itari mike utaboneka ngaha mu gihugu cyawe cy'u Burundi wimva gute kubona gushika ndagiye cyane rwose ko nashoboye gutaha nyuma y'imyaka myinshi kandi ndabona ikintu cya mbere kwaza nari nkumbuye ni klima ndiko ndumva muri uno mwanya biranyoye cyane kubona abantu nasize mu gihugu riba abandi nyene biraryoshe ndaryohewe cyane rwose ni ikintu kiryoheye umuntu wese yatashe mu rugo yamaryohewe yamameze neza umufise uburyohe n'umufise ububabare cyane fatigue mfise umuntu wese ndiko ndayikonta mugabo kubera umunezero ndaryohewe cyane rwose Tiki Janya ushikira mu cyo no kwita Burundi Culture Festival bega twakwitega ko ikina byawe haraci imyaka myinshi ndaperforming hano imyaka narimaze myinshi na performing hano mugabo ntibisigura yuko narimaze imyaka na performing ahandi mugabo kwitegura nariteguye bikwiye uko bivuga mu Giswahili ni I was born ready so urumva ndagira iyimenyerezo umwanya wose ndagira repetition tout le temps aho ndi hose ndi mu nzu ndi mu cyumba mu mandiko ndaririmba ndayiteguye cyane rwose Burundi Culture Festival kuko niyinzanye mu kintu nyamukuru bwamugoye cyo gukora wotumira abarundi bataramenya cyane cyane ibyo kuvuga ukabatumira cyane ego ndifuza yuko abarundi bose dusangire abarundi abanzi n'abatashoboye kuronka iyo opportunity yo kumenya bose bashobore gushika le 24 juillet kuri Saint-Claude à 14h donc nzoba ndi kumwe na Bahaga Prosper nzoba ndi kumwe na Africa Nova nzoba ndi kumwe na Chiza Bernard nzoba ndi kumwe na General Orege nzoba ndi kumwe na Bifes nzoba ndi kumwe na Mona Walda Mokenzi nzoba ndi kumwe na Nicolas DJ nzoba ndi kumwe na MB Data na Estanish ari nzoba ndi kumwe na hari abandi n'aba DJ hariho DJ Saido DJ Chento DJ Lewis and DJ Daddy DJ Eddie urumva nzoba ndi kumwe n'abantu benshi ni ikintu tutari bwashike nibaza muri kino gihugu mugabo ko mari ubwa mbere ikintu cyose gitanga ubwa mbere iko kugikoresha gushiramo ingufu zishoboka zose kugira gishobore gupasa so ingufu nje ndagishiramwo ndabyiteguye cyane rwose oui abadashoboye kubona ivya 24 cyangwa abaryohewe cyane pour le 24 barashobora kuza tugapartager encore uburyohe pour le 30 le 30 bizobera Ingozi ama le 31 tugende Igitega Tiki Janya muzana niyo concert gusa cyangwa ibindi bikorwa muzo banda mukama ibindi bikorwa nzanywe ngaha nzobibamenyesha ndiko ndabikora cyangwa ndabihejeje kwa ndababwiye ndabatinya mwebwe mwabagabo ubusage bwagiye ubusage mukwa Weliki urusati makuye yani imyaka ndashaje urabona ko nagiye n'umusore nkagaruka ndumutama n'imvi ibintu birahinduka uwo muziki niki sabwe kuri uwo muziki niki muziki that's my life Jana